Good morning. Hai lam jogan katal video. Tini hingge to thamel tatel nugin no saimang kada ani tamo video. Tam hingge tini hingge ang fungni tini ni video na ang tini na upload khainen ro nugui manai hingge tabo hingge ang fungni 8ta bajoi tongo hingge tabo hingge ani bo sai mui swng nani tam. Mui swng na bo basa saw comment khayai. Kumui mui swng mani nainang mo singo bai hingma ba tini ang ni kumui no mui swng sinai hingge nai tongni. Gabo mui swng mani pore ang chawai na rong phone nai ke baksa sawo ke ani je YouTube subscriber norong ni hamjamung bai no 5k kanani nai tong kha dati no kari ride je katal video nai tong nai rok ana support khaje ke tini bodo miya ni simi wati famani fungjorok hain to satong ke bo satong watinga watimang thangsnai ke tini kono kam phane kare hinge bai ko abono tini ni blog ni ko nogo no chung tong gai ani bo sai mui swng nai ang chanai ganai tong ni paitha jara ani video no norong nugi me haiding ke bisile yakare ani bo sai mui swng ma nai len na tini hinge ani bo sai mui swng tongo Watoi Sek Sek nai di ko Watoi wai tongo Fungni 8ta baji tongo gabu no bosa drop ge ni tiru mu swng tinai gabi ko tam songnai ni ti sai tinanla Kopia de ma te tomato hai mon songna cha tongo ke baksa saw komunyo mami songma phunuk dingdai ko ni komunyo songna nai tongo tine fungo hingke kare thogda Watoi Sek Sek mui bo buting no saimia ko nin aro phunukla keren wow motam a mode kalpo tomato do khari bai shidi ma botang to khaba khara raja gen ba chano nang ante bakro tabuk ke ani bu buti ui dikha tomato bai shimino songna ne songo de alu ro liya e kudugi tongkha tapong kete buti ui dikha belai komo ne kudugi testa tabu ajaga a bising ro tebo gravy ro khaboya koni monane nai bang teki sari oi tabong ke ro kholobe disai ani bu kolai tango angkisa kol nai kha hangke wow bo hangke ro teka tomato ibara de dikha tabong kholobe dinai nai thungi ko paitha jalan hi guys tabong ke ko ani bo sai mui swng ma nai de kalpu bokhorok te kas kolomos teng tabong ke ang sas nai Hello guys, get nak to nukin nang kana ani basai mui swng mani gyang sakha ngi sawin tongo tabo
gebelen thoka no thoka se ta bung gen basa ki photo bung nai so posri tong dang abo so abo khorok sawo ingba nai tong ni bas bas to khudi mono gis tong khana bas bas thokje hani sana no haidaba bas bas to sari ap to kokre haipana ko bun thogo bsai rok mui songmani mui thoyang te sabun thonai no bsai jispano manai sari phaji jispano thogo sai silap kre ta bung fat ke chai tongo aska thokan rok saimanga saibo thokai rok se hinai ko bun thoka salak saya thoka chai tongo ke an bu chai tonga yengo ke bon ke an ke bora berajak ke tabong ke sabaya kono yang ro bai hai te samala ni ke rang kurung ka sai de bai kha sap ka an bo sai mu chong mani ok kha na ji tak bo Watoi phai tong buka si ko cái trong cái trong nó bảo một khai Watoi Sek Sek thôn anh xong, các thứ đấy, các thứ này, 너 다 투지니? 너 나는 데서 멍사 빠나 매기 청자인데. Đang chiều. Aya. Ang ta lên cùng bố. Gak wati buat thagli mote ni to hai da bang ke phun bo battery kering to current bo kurai hingka nero bai next video hai malai nai ta bye bye tini video pai thak jara no logi te tamon bagai belai belai khina ham bye